Na masa i tikar loge do nijomur, tikar podoman. Asa laho angka tusa, asa laho angka tingangu ninna. Hape sonari jolma nama disuru marjomur. Hurang jomur aha dope nang i, baen na roha do. Marsasadari iba di Pollak. Hona dadang do iba, mulai pukul 8 sahat tu pukul 6. Sampe mosok ma daging dohot tanggurung on di dadang. Na masa i suansuanan do nisemprot, ramba. Hape sonari jolma nama disemprot, jabu, asa laho bakteri ninna. Na masa i pinahan lobu do dihandangi, dihurunghurungi, dipalobu, asa unang manunda. Hape sonari jolma nama naeng disuru marlobu tu jabu, asa unang masuk inna virus corona. Na masa i molo barsi dongan di lambung niba, rap mandok do iba, rap mangalusi, rongkap ho ningon. Hape sonari molo barsi dongan di lambung niba, horas ya Tuhan, ramoti ya Tuhan, ningon nama mangalusi. Molo hundul iba na masa i dao sian dongan songon na pulik, idok do iba na sombong, idok do iba na ginjang roha. Hape sonari ingkon atur jarak do iba hundul dohot dongan. Na masa i molo so jinalang dongan, idok do iba na sombong, na sok kaya, na palobihon, mansam ma idok tu iba. Hape sonari molo jinalang dongan, itangkis nama jalangjalang i, ndang dijalo jalangjalang i. Tingki ro Bolanda na masa i manjajah negeri on, adong do hata mandok, bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh ninna. Hape nuaeng balik do, bersatu kita sakit, padaodao hita sehat ninna do. Atung balik be portibi on. Ndang adong be na sitondongon be, serba sala ma iba di na masa on nuaeng. Laho ma ho corona ba, tinggalhon ma hami. Lului ma ingananmu, lului ma ruang ingananmu corona ba. Monggop ma ho disi, unang be kaluar ho. Atung mansai loja be hami dibaen ho. Gabe balik-balik do nuaeng dibaen ho corona ngolunami, sidalanannami, gabe suar-suar do. Sai nietong do na masa i holan manok, olo bondilon. Hape nuaeng ala ni corona on, dohot jolma pe abondilon be dibaen corona on. Laho ma ho corona, tinggalhon ma hami. Unang be ro ho. Lului ma ingananmu, unang be pola mulak ho. Loas ma hami mandalani ngolunami on dohot tenang da corona da. Laho ma ho corona.